kuäär South Sudan ni Salva Kiir Mayardit. Jɛn cɛ wä rɛy wec mi cɔal i̱ Kuajuɔk rɛy wec kä South Sudan bä. Ca jɛ cɔl ɛn wi̱ni ɛ ji̱ luaak Kuɔth tin cɔal kɛn ɣöö ɛ Catholic. Ci Catholic cikɛ kuäär South Sudan ci kɛn cɔl kɛ ɣöö ɛn Salva Kiir tëë kä Catholic Church ba. Cɔl kɛn ɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee Salva Kiir derɛ mal derɛ jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Nɔmɔ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn go̱o̱r kɛ Salva Kiir kɛ jɛ. Ca jɛ nam ɛ ji̱ kua̱rɛ tin kɔn tin bi wä niɛn kɛ jɛ ɛn wi̱ni kɛ ɣöö dee kɛn pal kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ ɛn la cäŋ Sunday kiɛ la cäŋ Kuɔth ɛn la pal kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ɛn cäŋ ɛmɔ jɛn cäŋ ɛn ca rialikä kɛ kui̱dɛ. Ca jɛ nam kuäär rɛwdɛ ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, cɛ jɛ jiök bi wä kɛ mal kä bi lɛni luny jɔk kɛ mal. Namɔ jɛn ɛn da̱a̱n ɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ.